Sur le long chemin, tout blanc de neige blanche, un vieux monsieur s'avance avec sa canne dans la main. Et tout là-haut le vent, qui siffle dans les branches, lui souffle la romance qu'il chantait petit enfant. Hey, vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver, qui s'en va sifflant, soufflant dans les grands sapins verts. Vive le temps, vive le temps, vive le temps d'hiver, boule de neige et jour de l'an et bonne année grand-mère. Et le vieux monsieur descend vers le village, c'est l'heure où tout est sage et l'ombre danse au coin du feu. Mais dans chaque maison, il flotte un air de fête, partout la table est prête et l'on entend la même chanson. Vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver, qui s'en va sifflant, soufflant dans les grands sapins verts. Vive le temps, vive le temps, vive le temps d'hiver, boule de neige et jour de l'an et bonne année grand-mère. À Chouville, tous les choux adoraient Noël. Ça, oui. Mais le Grinch, lui, qui vivait au nord de Chouville, n'aimait pas Noël. Ça, non. Le Grinch détestait Noël. Voilà. Et personne ne savait pourquoi. Peut-être que sa tête était mal vissée. Peut-être que ses chaussures étaient trop serrées. Mais si vous voulez mon avis, la vraie raison de tout ceci, c'est son cœur qui battait trop petit. Mais bon, peu importe la raison, le soir de Noël était là, à regarder vers Chouville en bas. La mine renfrognée, les sourcils froncés, il imaginait les choux ravis en train d'accrocher leur couronne de gui. Puis, il les imaginait accrochant leurs chaussettes à la cheminée. Le Grinch grognait. Ils sont stupides avec leurs chaussettes vides. Alors, il grogna de plus belle. Je dois arrêter Noël. Parce que demain, le Grinch le savait bien. Tous les choux se lèveraient tôt. Ils se précipiteraient sur les cadeaux et là, un de ces bruits. Après, tous les choux, petits, grands, moyens, s'installeraient pour un festin. Et quel festin! Après avoir mangé, ils mangeraient encore, et encore, et encore. Ils mangeraient du choco-chou glacé, leur dessert préféré. Ils mangeraient le fameux chou rôti d'eau dure. Et ça, le Grinch ne le supportait plus. Et après, il se lèverait de table, puis irait faire une chose abominable. Tous les choux, sans exception, se mettraient en rond. Et puis, main dans la main, ils chanteraient le même refrain. Plus le Grinch pensait aux choux chansons, plus il avait de détermination. Je dois empêcher cela. J'ai supporté Noël et tout ce tralala pendant 53 ans. Je vais le supprimer maintenant. Oui, mais comment? C'est alors qu'il eut une idée. Une affreuse idée. Oui, le Grinch trouva une affreuse et merveilleuse idée. Aussitôt dit, aussitôt fait. Il fabriqua un manteau et un bonnet. Il gloussait et glapissait. Oh, sensationnel. On croirait voir le Père Noël. Puis, il dit, avec un rire méchant. Oh, c'est faux ce que je suis intelligent. Alors maintenant, il me faut un renne. Oui, mais les rennes, oh, ça ne court pas les rues. De nos jours, on n'en trouve presque plus. Le Grinch ne se découragea pas. Il n'allait quand même pas s'arrêter là. Il n'y a pas de renne. Eh ben, je vais en fabriquer un moi-même. Il appela son chien Max, une brave bête, et il lui attacha une grosse corne sur la tête. Et après, il jeta des sacs et des filets sur un vieux traîneau cabossé, puis il grimpa dessus et cria à Max « Dans le noir, silence de la nuit.
le vieux traîneau glissa sans bruit vers les maisons de Chouville, où chacun dormait tranquille. Aux fenêtres, pas une lumière. De la neige voltigeait dans l'air. Pendant que les choux rêvaient de Noël, le Grinch, sans bruit, posa son échelle. Premier arrêt. Siffla-t-il entre ses dents. Puis il monta sur le toit doucement. Par la cheminée, il se glissa. Le trou était vraiment étroit. Le Grinch fut coincé seulement une fois et resta 2 heures, la tête en bas. Quand enfin il arriva au pied de la cheminée, il vit les chaussettes des choux alignées. Il ricana d'un air mauvais. Oh, ces petites chaussettes vont déménager. Puis, il se faufila à travers le salon et vola tous les cadeaux de la maison. Les pistolets à eau, les bicyclettes, les poupées, les patins à roulettes. Il les fourra dans ses sacs et ses filets et jeta le tout dans la cheminée. Le Grinch continua plus loin en volant tout le chou festin, le chou rôti, dodu, le choco-chou glacé. Quand il eut tout emballé, il ne laissait derrière lui qu'une boîte de choux hachis. Il poussa les sacs dans la cheminée, mais ce n'était pas terminé. Il dit avec un mauvais sourire: « Oh, je connais un sapin qui va partir. » Le Grinch poussait l'arbre dans la cheminée quand soudain, il fut alerté par un pépiement de moineau. Il se retourna aussitôt. Et qu'est-ce qu'il aperçut? Cindy Lou Chou, qui ne dormait plus. Elle s'était levée de son lit pour aller faire un petit pipi. Le Grinch s'était fait surprendre par un bout de chou tout tendre. Elle lui demanda: « Père Noël, dis-moi, pourquoi tu emportes le sapin avec toi ?» Mais vous le savez bien, le Grinch était un sacré coquin. Aussitôt, il trouva une astuce. « Comme tu vois, ma puce, cette guirlande est cassée. Je l'emporte dans mon atelier et quand je l'aurai réparée, ma chérie, je la rapporterai ici. » Le Grinch caressa la tête de l'enfant. Il lui donna du lait chaud en disant: « Allez, allez, au lit maintenant !» Cindy Lou retourna se coucher et le Grinch retourna pousser le sapin dans la cheminée. La dernière chose qu'il vola, c'est la bûche pour leur feu de joie. Puis il fila le vieux grigou, ne laissant que des fils et des clous. Tout le Grinch avait tout pris, sauf une demi-miette pour les souris. Et après, il fit la même chose dans les autres maisons, le bandit. Et il ne laissa que des demi-miettes pour les autres souris. C'était bientôt l'aurore, et les choux dormaient encore. Le Grinch, lui, entassait sur le traîneau les paquets, les jouets, les cadeaux, les guirlandes, les rubans et les sapins tout scintillants. Il grimpa au sommet du mont Crumpit et poussa le traîneau pour en finir vite. Bien fait pour les choux. Et toc et vlan et boum. Grinçait le Grinch, grinchamment. Ils sont sûrement réveillés maintenant. Ils connaissent la terrible nouvelle cette année. Il n'y a pas de Noël, pas de Noël, pas de Noël. Et moi, je sais ce qui va se passer. Ils vont s'arrêter de respirer, puis ils serreront les poings et les hurleront. Ouais. Le Grinch ricana. Même d'ici, je pourrais entendre leurs cris. Alors, il s'arrêta pour écouter. Mais oui, il y avait un bruit en effet. Le bruit fut d'abord petit, puis il grossit, mais ce bruit n'était pas triste. Ce bruit était joyeux. Un bruit de choux heureux. Le Grinch écarquilla les yeux. Il se pencha vers Chouville en bas et ce qu'il vit le fit trembler d'effroi. Tous les choux s'étaient fait beaux et ils chantaient même sans cadeau. Raté, c'était raté. Tout ce que le Grinch avait fait n'y avait rien changé. Noël était bel et bien arrivé. Le Grinch
resta là sans bouger avec ses pieds qui commençaient à geler. Comment Noël avait pu arriver sans sapin, sans ruban, sans jouet pendant des heures? Il chercha l'explication et enfin, il trouva une solution. Peut-être que Noël ne vient pas des magasins. Peut-être que Noël, c'est autre chose qui vient de plus loin. Oh! Et savez-vous ce qui arriva? Eh bien, à Chouville, on vous dira que le cœur du Grinch, si petit, grandit soudain de 3 tailles et demie. Il descendit, juché sur son traîneau, rendre les sapins, le festin, les cadeaux. Oui. Il fit même une chose que personne n'avait jamais vue. Il découpa lui-même le chou rôti dodu. Et ouais.